Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарадмӕ уӕлдай цӕстдард кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ацы къабазы ӕнтыстджынӕй чи архайы, уыдоны тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фарон аз хъӕууон хӕдзарады архайджытӕ бакуыстой 600 милуан соммӕ ӕввахс. Цы продукци уадзынц, уыдон канд нӕ республикӕйы парахат нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейыл дӕр. Дыгуры районы фермертӕ Зуймонты ӕфсымӕртӕ нырма уал сӕ продукци уӕй кӕнынц нӕхимӕ. Фӕлӕ фидӕны пълӕнттӕ стыр сты. Цы ис сӕ зӕрды, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Зуймонты фсымӕртӕ джитърийы куыст кӕнынц авд азӕй фылдӕр. Раздӕр тыллӕг ӕмбырд кодтой аз иу хатт, халсарафон куы уыд, уӕд. Уый фӕстӕ сфӕнд кодтой хоры куыст кӕнын ӕнӕхъӕн аз. Сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Уый тыххӕй бахъуыд куысты сусӕгдзинӕдтӕ ногӕй базонын. Фыццаджыдӕр, джитъритӕ раст куыд тауын хъӕуы ӕмӕ сӕм куыд зилын хъӕуы, уый. Мы поддерживаем Нӕ теплицӕйы у дыууын цыппар градусы хъарм, ӕхсӕвӕй та ӕвддӕс градусы. Уый хорз температурӕ у. Алы къалиумӕ дӕр бакодтам хӕтӕлтӕ, афтӕмӕй сӕ зӕхх фылдӕр ӕфсады. Иу мӕрдӕгмин квадратон метрыл хъӕрмуат саразынӕн бахъуыд ӕртӕмӕйӕ фылдӕр. Ӕмӕ кӕд ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр сӕ къухы бафтыд. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрдӕ дардтой грант райсыныл дӕр, фӕлӕ нӕ рауад. Государстве боннӕмӕ нецӕмӕй фӕцӕй фӕккӕсун. Ма мӕнӕ ниййаразтан хуӕргӕнасӕ. Хуӕргӕнаси хӕццӕ косӕн. Уойӕй кӕнӕн Дигарӕй, фал нӕ зӕрди ес ӕй фӕтӕндӕр кӕун, фӕуустурдӕр кӕун, цӕмӕй адӕмӕн дӕр косӕн бунӕттӕ уа, ма удта цӕмӕй нӕ бон ӕй Осетий дӕр уа уӕй кӕнун. Ныртӕккӕ хъӕрмуаты ныссагътой 3000 бынӕй фылдӕр. Хъуамӕ дзы ӕрзайа 300 килойы джитъритӕ. Фыццаг тыллӕг ӕмбырд кӕнын райдайдзысты иннӕ къуыри. Равӕрдзысты йӕ Дыгуры районы базарты. Фидӕнмӕ дӕр пълӕнттӕ ис, тыллӕг фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ уӕд гӕнӕнтӕ дӕр уӕрӕх уыдзысты. Гогаты Марат, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.